Assalamualaikum, halo guys. Jadi kali ini aku pengen unboxing apa ya? Tebak deh. Itu tuh blind box ya guys, blind box. Sebelum kalian tebak, jangan lupa like and subscribe ya guys. Oke. 1, 2, 3 deh. Pada upset bag. Jadi kali ini aku bakal unboxing upset bag dari aku namanya Mamet. Nah, makasih ya Mamet udah beliin aku upset bag. Nah, sekarang kita unboxing yuk guys. Coba deh kalian lihat dulu, kalian suka yang mana? Oke guys, kalau aku sih suka yang itu ya, apa namanya, yang warna slip bag. Mari kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat ya. Please dah. Agak berat guys. Apa ini? Gimana caranya guys? Ini diginiin. Apa aja? Dan lihat ya, aku simpan di bawah. Ada aksesorisnya. Dan juga ada bonekanya. Oh my god. Kalian kita taruh di sebelahku ini ya. Oke, bismillah, semoga dapat yang please dah. Untung ada gunting guys. Jadi tinggal gunting aja, jadi gak berantem. Kok ada maskernya gini? Coba lihat. Masker gimana? Oh iya, itu wajahnya ya. Wajahnya agak keras. Jelasin dong. Wajahnya agak keras guys. Tapi lucu. Kakinya gini guys. Bawahnya ada. Bawahnya cuma ada mereknya doang. Tapi sesama nggak ya kayak yang di sini? Yang Miss Yuda ya. Nah, ini aksesorisnya guys. Mari kita buka. Ada teleponnya. Bonekanya Miss Yu. Mama aku ketawa-ketawa guys. Kayak aku waktu bayi guys, soalnya aku waktu bayi sering cemburu. Bisa. Terbalik atau gimana sih? Aku mau pasang teleponnya dulu, gimana ya caranya? Lihat dulu di box. Oh iya. Oh, ini guys, bahasa Cina semua guys, sama ada Inggris. Aku nggak pengen buang box ini sih, kenangan. Kita berdiriin dulu ya guys ya. Bisa berdiri gak ya dia? Bisa diginiin kakinya. Titit. Lucu banget guys. Ini harganya sama kayak Labubu guys, kata mama aku. Mah susah mah. Ini ada teleponnya mirip pisang ya guys ya. Ada tulisan Miss You juga.
tuing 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 tuing. Lucu banget ini, bantal gitu loh. Kenapa sih? Lucu banget kayak Rikila. Katanya Kiora, sekarang jadi Rikila. Nah, ini yang teleponnya dia pegang. Pegang Absebdak. Nah, jadinya gimana? Aduh. Tada! Nanti kalau bajunya udah datang, nanti aku unboxing lagi ya guys. Ya, sekarang udah akhir video guys. Kita nanti unboxing lain lagi. Sampai jumpa. Dadah. Dadah.